Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya di channel beternak ayam broiler. Apa kabar para viewer? Mudah-mudahan Anda diberkahi keselamatan, kesehatan, dan rezeki yang banyak oleh Yang Maha Kuasa. Saya baru saja selesai panen ya. Saya nggak sempat merekam aksi panennya karena yang manen itu cuman orang 3, jadi nggak bisa pegang kameranya. Tapi ayam saya sudah habis terpanen dengan bobot rata-rata 2, berapa kemarin? 2,3 ya. 2,3 ya, 2,3 kilo dengan FCR 1,5. Nah, nggak usah dibahas itu tuh ya. Maksud saya itu pokoknya saya dapat segitu panennya. Lanjut pada topik hari ini. Topik saya saran untuk Anda para peternak pemula tentang CRD, cekrek atau ngorok. Nah, ini penyakit yang biasanya paling sering mampir ke peternakan ayam broiler. Nah, dari mana asalnya penyakit cekrek ini? Penyakit cekrek ini adalah berasal dari manajemen sekam yang buruk. Bisa juga dari cuaca, tapi sangat jarang terjadi dari cuaca kalau menurut saya. Karena cekrek ini menyerang rata-rata di umur yang ayam masih menggunakan sekam, yang sekamnya udah busuk, amoniaknya tinggi. Nah, terus bagaimana Bang cara ngatasinya? Yang pertama adalah Anda harus mengayak sekam Anda, atau Anda sering membolak-balik sekam Anda. Nah, kalau untuk mengayak mungkin agak sedikit kerepotan. Kalau bolak-balik syaratnya sekam Anda harus tebal, minimal tebalnya 7 cm ke atas. Jadi ketika dibolak-balik, sekam yang bagian bawahnya itu kan masih kering. Nah, bagian atasnya itu kan busuk, jadi kalau diaduk dia baunya berkurang. Atau Anda bisa mencampurkan zeolit seperti yang dianjurkan oleh beberapa orang di grup peternak ayam broiler. Itu bisa juga, tapi saya lebih prefer kepada bolak-balik sekam karena biayanya lebih murah. Nah, selanjutnya adalah tentang penyakit ngorok ini adalah karena ketakutan peternak membuka tirainya. Jadi takut ayamnya itu dingin. Saya di umur 3 hari itu tirai saya udah buka untuk mempelancar sirkulasi udara. Jangan takut dingin ayamnya ya. Lebih baik ayamnya mati dingin, itu paling matinya 1 atau sampai 10 ekor daripada CRD dia matinya 5 ekor tapi itu mewabah dan menjangkiti ayam yang lain dan Anda akan merugi. Ayam yang sudah terkena CRD atau penyakit cekrek itu susah bobot badannya itu naik. Jadi badannya itu ampung. Maksud ampung ini mungkin kelihatan besar tapi itu kayak orang kena penyakit paru-paru gitu yang bahunya naik. Nah, jadi FCR Anda akan tinggi. Selanjutnya adalah tepat waktu dalam pelebaran. Ada peternak ini nanti aja ngelebarnya, padahal ayamnya sudah padat. Semakin besar ayam broiler Anda, dia semakin membutuhkan banyak-banyak oksigen yang segar untuk dia bernapas. Jadi jangan sampai sesak ayam broiler Anda itu. Ketika Anda melakukan apa yang saya sebutkan ini, insya Allah ayam Anda akan terhindar dari penyakit CRD. Dan kalau bisa di sket-sket untuk menghambat, di sket-sket maksudnya per 1000 untuk menghambat penyebaran bibit penyakit. Dan perhatikan kualitas air Anda, karena kalau cekrek udah masuk itu senot bisa masuk, koli bisa masuk, pokoknya banyak. Karena cekrek ini adalah gerbang penyakit yang biasa menjangkiti ayam broiler. Sekian dulu dari saya dari channel beternak ayam broiler. Sekedar saran sederhana untuk peternak pemula, mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa like, subscribe, dan share. Dan ingat, saya mempunyai suatu produk obat lalat yang bisa Anda beli 320.000 per liter. 20.000-nya akan kita sumbangkan kepada orang yang kurang mampu, belum termasuk ongkos kirim. Sudah banyak yang coba, 1 jam disemprotkan sudah bereaksi pada kandang yang banyak lalatnya. Insya Allah, saya garansi ketika Anda sudah membeli obat lalat dari saya, Anda akan saya masukkan ke grup khusus yang membeli obat lalat saya dan akan saya pantau. Sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.